Hello สวัสดีครับ Good morning everyone, right? Okay, so yeah, morning นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็เป็นคลาสที่เท่าไหร่แล้วคลาสที่5 week ที่5นั่นเองนะครับสำหรับ TOEIC 301ของเรานะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใน Zoom แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเช็คชื่อกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเข้าไปใน Zoom เดี๋ยวเข้าไปใน Line นะครับไลน์กลุ่มของเรา301 block number 1นะครับ attendance check เข้ามาเลย Recording in progress. Checkเข้ามาเลยครับ once you are coming into the Zoom, right? Try to check and responsible for your attendance check here, just because I think that you're gonna have like a 15 minutes to check your attendance once the class begin, right? And now we are going to have a list of students for English presentation for this week. So the topic is all about like adverb, adjective, or a comparison here. That is can be seen on the test of TOEIC, right? So to those of you who have a name on the screen, just raise your hand for me, please. Is that right? 117429 436 437 4 454 458 486 and 867 here ยกมือขึ้นมาเลยนะครับใครที่มีชื่อดังต่อไปนี้อันนี้น่าจะเป็นทีมพรีเซนต์สำหรับวีคนี้นะฮะ42 students 42คนเช็คชื่อเข้ามาแล้ว I guess that you guys happy and ready to listen for your friends, right? สำหรับใครที่พร้อมฟังเพื่อนพรีเซนต์นะครับเราพิมพ์หนึ่งเข้ามานิดนึงครับกดหนึ่งเข้ามาก่อนสั้นๆนะครับเดี๋ยวทีมพรีเซนต์ส่ง PDF ไฟล์เข้าไปใน Line เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะ stop sharing แล้วก็ให้เราขึ้นโชว์เลยนะครับกดหนึ่งเข้ามานิดหนึ่ง that's it นะ all right I'm going to stop my screen first and then you can feel free to show your screen here
Good, good. All right. So I think everyone ready to listen and the team presentation ready to present in English here. 1, 2, 3, go. Hello. So today we're gonna present about adjectives, adverbs, and comparisons. So let's start with adjectives. What is an adjective? An adjective is a part of speech which describes, identifies, or quantifies a noun or a pronoun. So basically, the main function of an adjective is to modify a noun or a pronoun so that it will become more specific and interesting. Instead of just one word, a group of words with a subject and a verb can also function as an adjective. When this happens, the group of words is called an adjective clause. For example, my brother, who is much older than I am, is an astronaut. In the example, who is much older than I am, clause modifies the noun brother. But what if the group of words doesn't have a subject and a verb? What do you think the resulting group of words will be called? It's called an adjective phrase. As you might recall, phrases and clauses are both groups of words, and the main difference is that clauses have subjects and verbs, while phrases don't. For example, like, she's prettier than you. What are the different kinds of adjective? They're not all adjectives are the same. They modify nouns and pronouns differently. And just like the other part of speech, there are different kinds of adjectives. And here we go, the first one. Descriptive adjectives. Among the different kinds of adjectives, descriptive adjectives are probably the most common ones. They simply say something about the quality or the kind of noun or pronoun they're referring to. Example like, Erica is witty, she is tired, and her reflexes are amazing. Second, adjectives of number or adjectives of quantity. As the name suggests, this kind of adjective answer the question how many or how much. Example like 21 students failed the exam. The plant needs more water. Third one, demonstrative adjectives. Demonstrative adjectives point out pronouns and nouns and always come before the words they are referring to. Example like, I used to buy this kind of shirt. When the old man tripped over, that's why he dropped a whole bag of groceries. And possessive adjectives. Obviously, this kind of adjective shows ownership or possession. Aside from that, possessive adjective always come before the noun. Example, I can't answer my seat work because I don't have a calculator. Peter saw his dog. And the last one, interrogative adjectives. Interrogative adjective ask questions and always followed by a noun. Example like, what movie are you watching? Which plants should be placed over here? And next is adjective placement. Adjectives are usually placed before the nouns they modify, but when used with linking verbs such as form of to be or linking verb, they are placed after the verb. The latter type of adjective is called a predicative adjective. What is a linking verb? Linking verb is such as look, see, appear, taste, sound, feel, smell, become, get, grow, keep, look, go, remain, turn. Also demand a verb part adjective word ordered. For example, the cookies smell awesome. That shirt looks great on you.
When verbs become adjective, it's called participles. Perhaps you are feeling that the relationship between verb and adjective is complicated enough, but consider that verb can also become adjective by turning into participles. These are verb form ending in ing is called present participle, or ed or en is called past participle that are used to modify nouns. For example, the smiling baby is very cute. The present participle smiling is used as an adjective here, as is cute. This is my new washing machine. Washing is acting as an adjective for machine. I gave my boyfriend an engraved watch. Here, the past participle engraved is acting as an adjective modifying watch. And the last topic of an adjective is when nouns become adjective, and adjective can become nouns. Sometimes a word that is normally used as a noun can function as an adjective depending on its placement. For example, never try to pet someone's guide dog without asking permission first. Guide is a noun, but in this sentence, it's modified dog. It's work the other way too. Some words that are normally adjective can function as nouns. For example, Candice is working on a fundraiser to help the homeless. In the content of this sentence, homeless is functioning as a noun. It can be hard to wrap your head around this if you think of adjective and nouns only as particular classes of words. But the terms adjective and noun aren't just about word form, they're also about its function. Hello. Okay, adverb. Okay, what is an adverb? An adverb is a part of speech that provides greater description to a verb, adjective, or another adverb. Some adverbs can also modify a phrase, a clause, or a whole sentence, while most adverbs are easy to spot because they end in ly. Others are a bit trickier to find. Okay, let's learn more about adverbs and how they're used in different sentences. Adverbs are one of the four main parts of speech, along with nouns, adjectives, and adverbs. The adverb definition is simple. Adverbs modify different parts of speech, but you are most likely to find them modifying verbs. For example, the cute dog runs quickly. Quickly modifies run, and its adverb modify verbs. My patient mother walks slowly. Slowly modify walks. The quiet dog boy plays happily with trucks. Happily modified plays. And adverbs can also be used as intensify to modify adjectives. For example, the, the extremely cute dog ran quickly, extremely modify cute. My very patient mother walks slowly, very modified patient. The somewhat quiet boy plays heavily with truck, somewhat modified quiet. And when adverbs modify other adverbs, they create an adverbial phrase. For example, the cute dog runs really quickly.
Rarely modify quickly, it adverb modify adverb. My patient mother walks so slowly, so modify slowly. The quiet boy plays later happily in the corner, later modify happily. And then types of adverb. There are three main types of adverb are first simple adverbs, second interrogative adverb, and the last is relative adverbs. So the first one is simple adverbs. Simple adverbs contain only one word and they are the most used adverbs. Simple adverbs are further divided into many parts, and here are 6 types of adverbs under simple adverbs. So the first one is adverbs of time. The adverb which is used for describing time is called adverb of time. It answers the question when. For example, I will go there tomorrow. So if you ask me when I go, I will answer it by saying tomorrow. So here, tomorrow is the adverb of time that provides information regarding the time of the happenings of an event. So the second, adverbs of place. The adverb which is used for describing the place of work is called adverbs of place. It answers the question where, for example, you may sit there. So if you ask where you may sit, the answer will be there. So here, there is the adverb of time. The adverb of place show the place of the happening of an event. So the third is adverbs of frequency. It answers the question how often. For example, I go for a walk daily. So if you ask how often do I go for a walk, the answer will be daily. So here daily is the adverb of frequency that shows how often an event takes place. So next is adverbs of manner. The adverb which is used for describing the manner of doing a work is called adverbs of manner. It answers the question how. For example, I speak beautifully. So if you ask how do I speak, I will answer it by saying beautifully. So here beautifully is the adverb of manner that shows how or in what a way an event takes place. So next, adverbs of degree. Whenever you want to answer something starting from how much or to what degree or extent, the adverb of degree will be your answer. So we can say that an adverb of degree shows the degree or extent to which the task has been done. For instance, he is extremely talented. So if you question me how much is he talented, I will answer it by saying extremely. So here extremely is the adverb of degree that shows what degree an event take place. So next, the last one, adverbs of reason. Whenever you want to answer something starting from why, the adverb of reason will be your answer. So we can say that an adverb of reason shows the reason behind doing a particular task. For instance, I go there because I love that place. So if you question me why do I go there, I will answer it by saying because I love that place. So here because is the adverb of the reason that shows why an event happens. And the second is interrogative adverbs. Whenever you ask a question and the question word is used as an adverb, you are using interrogative adverbs. They possess a unique feature, and that is they are placed at the beginning of a sentence. For instance, why do you talk to him? Here, why is a question word. Why is a question word used as an adverb? So why is an interrogative adverb. And the third one is relative verbs.
whenever an adverb is used to relate or connect or join any two sentences. We use relative adverbs. For instance, I met him when no one was around. Here, when is the adverb that connects the two sentences that have I met him and no one was around. So here, when is the relative adverbs. And the next slide is about the position of adverbs in a sentence. You will find adverbs in 3 different places in a sentence or clause, depending on which type of adverb they are. Adverb position include by the first one is entire position. For example, unfortunately, we were too late. In the middle position, example is we were unfortunately too late. And the last one is in position. Example is we were too late, unfortunately. Most adverbs are in the end of position of a phrase, clause, or sentence, as they follow the words that they modify. Sentence adverbs, conjunction adverbs, and time adverbs often appear in the entire position, while adverbs meant to focus on an action appear in the middle of the sentence. And the adverb placement, adverbs can be placed in different positions in a sentence as follows. The first one, in front of verb, subject followed by adverbs and verbs. For example, Jim suddenly realized that he forgot to bring the financial report. Second is between verbs, subject followed by verbs and adverb, and the last one is verb. The example is the cost of the project has dramatically increased since began. The third one is after verb, subject, verb, and followed by adverb. The example is employment level are unlikely to rise significantly before the end of next year. The fourth is after an adjective, subject followed by verb and object, and the last one is adverb. Sue always reads the contract thoroughly before singing. 5 is after an adjective, adverb followed by adjective and noun. Example is Ben is an extremely responsible employee. 6 is after be and before adjective, be followed by adverb and adjective. Online sales are relatively easy to track. 7 is before adverb, word followed by adverb and adverb. The example is Helen screamed extremely loudly when she fell down the stairs. 8 is after passive, subject followed by verb and verb 3 and adverb. The example is the product should be checked thoroughly before being sent. And the last one is after to before verb infinitive. 2 followed by adverb and verb infinitive. The example is reader plan to quickly finish the test by tomorrow. All right, come to the next topic, comparison. The comparison is the act or process of comparing or the modification of an adjective or adverb to denote different levels of quality, quantity, or relation. For your information, adjectives and adverbs can be used to make comparisons. And there are 3 forms of adjective and adverb in comparison. There are positive form, comparative form, and superlative form. Come to see the first form, positive form. It is used in cases where there are no difference between the two comparing or persons. Number 1, to form the positive, we use the word
as before and after the positive form of the adjective. For example, is Danny is as smart as Philip. Or another example, she is as beautiful as her older sister. Number 2, this can also be applied in a negative context to indicate that the compared objects are not similar. For example, is Danny is not as smart as Philip. Or the next example, she is not as beautiful as her older sister. And the next form, comparative form. It is used to compare two people, ideas, or things. When we talk about two things, we can compare them. We can see if they are the same or different. Perhaps they are the same in some ways or different in another way. We can use comparative adjective to describe the difference. For the tips, we use comparative adjective when talking about only two things, not three or more. Then we will learn about formation of comparative. Short adjective comparative add er. One syllable adjective add er. Small, smaller. If the adjective ends in e, just as are, late, later. If the adjective and a consonant, a word, double the last consonant, big, bigger. If the adjective ends in y, change y to I, happy, happier. Two syllable adjective end in y, change the y to I, sleep, sleepy, sleepier. Long adjective comparative, use more. Two syllable adjective not ending in y, use more. Thoughtful, more or less thoughtful. Three or more syllable adjective, use more. Intelligent, more or less intelligent. Adverb ending in ly, carefully, more or less carefully. Irregular form, good, better, best, worse, far, farther, little, less, few, fewer. Use of comparative adjective. We use comparative adjective when we talk about two things, only two things. Often the comparative is followed by then. Look at the example. John is 1 meter 18. He is tall, but Chakris is 1 meter 85. He is taller than John. America is big, but Russia is bigger. I want to have a more powerful computer. Is French more difficult than English? Then we going to talk about superlative. The superlative form with the word the is used to compare three or more. A superlative adjective expresses the extreme or highest degree of quality. We use a superlative adjective to describe the extreme quality of one thing in a group thing. Tip. We can use superlative adjective when talking about three or more things, not two things. Next is formation of superlative. Short adjective, superlative at est. Rule 1. Syllable adjective at est, small, the smallest. If the adjective in the e, just as st, less, latest. If the adjective in consonant, a while, double the last consonant, big, the biggest. If the adjective is in y, change the y to y. Happy, the happiest.
two syllable adjectives in Y. Change the Y to I. Sleepy, the sleepiest. And the next line, the formation of superlative, long adjective superlative used most. Two, syllable adjective not ending in Y. Thoughtful, the most or least thoughtful. Three or more syllable adjectives use most. Intelligence, the most or least intelligence. Adverb in ly. Carefully, the most or least carefully. And the next slide, irregular forms. Good, the best, bad, the worst, far, the farthest, little, the least, few, and the fewest. Use of the superlative adjectives, we use the superlative adjective to describe one thing or a group of three or more things. Look at this example. John is 1 meter 75. David is 1 meter 80. Chris is 1 meter 85. Chris is the best. Is Chris is the tallest. Sorry. Next, Canada, China, or Russian are big countries, but Russians is the biggest. And the last one, Mount Everest is the highest mountain in the world. Don't forget the article the in the superlative. So thank you for your attention. And all right, the lesson has finished, and I hope you had learned something because I have the test for you all. And let's play a Kahoot. Alright, as you see in the screen, that's the code to join the room. The code is 242637. Or you can join by the link I have sent in chat room. Chat Zoom. Alright. Okay, then, what are these questions all about? The questions are about what we have learned in this course, like adjective, adverb, and comparison.
There are only just 10 questions, and I think all of my friends can do it. So we will wait a minute for a few more people to come in, join us. Okay, right now we have got some of people like AC Richard, AC JK, and some of emoji like monkey, tomato, and Chinese, Japan food. We got Jade, we got Dara, we got 3 step. No. Alright, let's play together. Come on. I think everyone is ready. We will start the test right now. Let's get ready to ramble. Let's start with the first question. And now you see the question in the screen. And then go to the next question. Oh, the first one is go down to the second and the question number 3.
Now we are here in question number 6. Most of you are correct. The first rank is still in the first. So next questions. Let's go on next question. And here we are, the last question of this test. So here's our list of the winners. Okay. First place is the same person until the first one in the question. Now, thank you to all my friends who participate in today's activity. Thank you for your attention. See you next time and have a good day. Thank you. All right. Thank you. Right? สนุกไหมครับ Okay, so if you feel happy, just type happy for me, please. พิมพ์ happy ให้เพื่อนหน่อยครับ happy เข้ามาครับ All right, so I can see that all of you done a very great job for today's presentation, just because I think that the detail or especially for the content like adjective, adverb, or even comparison is a little bit, detail, right? And I would say that the rest of you who did not present for this topic, you need to review, right? So try to kindly review for the the PDF file that your friends sent to you in the line group, just because I think all content, all matters is useful for you for prepare the TOEIC test here. Yep. Happy เข้ามาหรือยังhappy นิดนึงครับhappy กันไปนะครับ All right, good. Nice to hear from you all. เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะขอดูก่อนเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะให้ฟังแบบมี tape script นะครับครั้งที่แล้วเราฟังแบบฟังเดี๋ยวนะขอดูก่อน
มันจะเปิดนะเมื่อกี้ไม่มีนี่ไงวิธีการดูนะเป็นข้อสั้นๆนะครับคือหมายถึงว่าจะมีlet's say ว่าเป็นฝั่งซ้ายนะครับเป็นข้อคำถามเพราะฉะนั้นให้เราลองไล่ดูนะครับวิธีการดูเนี่ยก็คือว่าพอเราฟัง3กับ4เนี่ยเราต้องอ่านให้เป็นหมายถึงว่าต้องอ่าน type script ให้ทันกรณีที่เรายังไม่ชินนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราโอเคแล้วเนี่ยให้ลองฟังเองฟังจากหูแล้วก็ลองอ่านดูจะดีกว่านะครับแต่ด้วยเซสชันที่ต้องพาสอนเนี่ยก็ให้เราอ่านลักษณะนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าได้ก็ลองไล่เช็คดูว่าทำไมข้อ32ตอบข้อไหนตอบยังไงนะครับซึ่งมันจะมีโบให้อยู่แล้วเป็นคำตอบนะครับให้เราลองเทียบดูเฉยๆ Sit okay if you're ready I think shall we start listening here taking place. 4. Refer to the following conversation. I love this jacket. Do you have another one just like it? I'm afraid that's the last one we have in medium. Is there something wrong with it? There's a small tear on the seam of the left sleeve, but I really like it a lot. Well, if you buy the jacket as it is, then I can offer you a deal because of the tear. How does a 20% discount sound? Number 32. Where most likely is the conversation taking place? Number 33. What is the problem? Number 34. What does the man offer to do? Questions 35 through 37 refer to the following conversation. Hi, I'm calling to book a train ticket from London to Edinburgh, please. I'd like to leave around 10 o'clock on Tuesday morning. Certainly, sir. I can reserve a seat for you on the train departing for Edinburgh at 10:30. The cheapest fare is £85. Okay, I'd like to buy that ticket, please. I'd also like to find out whether there's room on the train for passengers to take bicycles. Yes, there is, but it'll cost £3 more to reserve a space for your bike. Number 35. Where most likely does the woman work? Number 36. Why is the man calling? Number 37. What does the woman say will cost extra? Questions 38 through 40 refer to the following conversation. Excuse me, I'm sorry to disturb you. I came to use a library computer, but I forgot my library card and I can't log on without it. Oh, that's all right. Let me look up your account in our database. Do you have any other identification with you? Well, I have my driver's license. It has my name and address on it. Okay, that's fine. I'll give you a password so you can access the computer now, but you won't be able to use it after today. Number 38. What does the man want to do? Number 39. Who most likely is the woman? Number 40. What does the woman say she will give the man? Questions 41 through 43 refer to the following conversation. Hello, Selwyn Office Manufacturers. You've reached customer service. How may I help you today? Yes, hello.
I recently bought a used Selwyn 6 label maker. The person I got it from no longer had the instructions though, and I'm not sure how the machine works. Unfortunately, that's an earlier model that we no longer produce. Oh no, that's a problem. No, it's okay because the Selwyn 10 has a similar design and the instructions should be nearly the same. Great. Could you send me the instructions? My address is... Actually, the manual for Selwyn 10 is on our website. I can send you the link so you can download it. Number 41. What does the woman mention about the Selwyn 6? Number 42. What does the man request? Number 43. What does the woman offer to do? Go on to the next page. Questions 44 through 46 refer to the following conversation. Thanks for meeting with me to revise the company budget, Georgia. No problem. With the increase in rent for office space this year, we're definitely over budget right now. Yes, we'll have to find areas to cut back on. What about parking? It's nice that we provide free passes to the nearest parking garage, but that does cost us a lot. Good point. We could split the cost and have employees pay half. That'd nearly cover the difference in rent. Number 44. What are the speakers discussing? Number 45. What does the man say about the office space? Number 46. What would the speakers like employees to do? Questions 47 through 49 refer to the following conversation. You know the music festival that's starting this weekend? Someone mentioned it. Is it any good? It's great. Mostly small folk groups, but they have well-known bands too. Some of us go every year. You want to join us? But isn't it too late to get tickets? Well, the way it works is about 6 o'clock on Friday, people start lining up in the park. We all bring something to sit on and food, so the wait's not bad. As long as you're at the park close to 6, you'll get a ticket, but you have to be there to get one. Okay, I think I can get there by 6. Count me in. Number 47. Why does the woman talk to the man? Number 48. What does the woman say is important? Number 49. What does the man agree to do? Questions 50 through 52 refer to the following conversation. Hi, I'm Eddie Burgess. I'm opening a new law firm and I'm looking for ways to advertise it. Your company designed a website for my friend's jewelry store and she suggested I contact you. Thanks for calling, Mr. Burgess. This is a great way to advertise your business. Our experienced consultants can design a website that will help you to stand out from other firms. That's great. Could I set up an appointment for tomorrow to discuss ideas with a consultant? I think so. I'll transfer you to one. But before I do that, could you tell me the name of your friend? We like to thank people who recommend our services. Number 50. What type of service does the woman's company provide? Number 51. What does the man say he wants to do tomorrow?
Number 52. What information does the woman request? Questions 53 through 55 refer to the following conversation. Hi, my name's Tom Wilson. I'm visiting family here in Miami for 3 months, and I'm hoping to earn a bit of money while I'm in town. Does your restaurant happen to have any short-term job openings? Actually, I think we could use some help in the kitchen since it's the beginning of the tourist season now. But do you have any restaurant experience? I worked for a couple of years in a French restaurant in New Orleans. I'm sure the manager there would give me a recommendation. Okay, that sounds promising. If you wait here a second, I'm going to go to the kitchen to see if our chef's available to talk with you. Number 53. Why did the man come to Miami? Number 54. What does the woman mean when she says, We could use some help in the kitchen? Number 55. What will the woman do next? Questions 56 through 58 refer to the following conversation. Hi, Girolamo. I just got an email from THY Incorporated. They're wondering when we can begin building their new headquarters. They want a start date. I've been meaning to contact them, but I'm waiting to confirm some results from the soil analysis. There's a patch of ground that might be too moist and unstable to build on. Our analysts are doing a few more tests. Yeah, it's probably best to wait for those results to come in before setting a definite date. In the meantime, I'll write back and let THY know what's going on. Number 56. Where do the speakers most likely work? Number 57. What does the man mean when he says, I've been meaning to contact them. Number 58. What will the woman include in her email? Questions 59 through 61 refer to the following conversation with 3 speakers. I can't believe the Vancouver convention's so soon. I know. It should be great with all those big name speakers. Are we all set for transportation? The plane tickets are already taken care of, and you arranged for the rental car while we're there, right, Mike? Uh-oh, I completely forgot to make the car reservation. I've been so busy getting my workshop materials ready. All right. We're only 2 days away from leaving. It might be hard to get a car now. Let's not stress out about it. I saw something about a bus service to and from the hotel. Let's talk to the hotel receptionist and see. Number 59. What are the speakers mainly discussing? Number 60. What problem do the speakers have? Number 61. What does the woman suggest they do? Questions 62 through 64 refer to the following conversation and coupon. Excuse me, I need to replace the color ink in my printer, but I see only black ink cartridges on the shelf. Do you have color cartridges? Oh, we just reorganized that part of the store. You'll find the color ink on the other side of the aisle. I'll show you. Okay, great. And I brought this discount coupon with me. It's valid for Hinton printer cartridges too, right? Yes, we accept those coupons. Just make sure you give it to the cashier when you get to the checkout counter. Number 62. What problem does the woman mention?
Number 63. What does the man say recently happened? Number 64. Look at the graphic. What discount will the woman most likely receive? Go on to the next page. Questions 65 through 67 refer to the following conversation and sign. Hi, Barry. I'm just checking in. How's everything going up here? Are you finished cleaning the Romano construction offices yet? No, it's taking longer than expected. I vacuumed the carpet, but there are a lot of stains, so I decided to shampoo it. But then I had to go down and get the steam cleaning machine and bring it up here. Well, before you start shampooing, could you come downstairs? I need some help moving a big table in one of the conference rooms. Sure, I'll be right down. This is a good time for me to take a break from these carpets anyway. Number 65. Who most likely are the speakers? Number 66. Look at the graphic. Where is the man currently working? Number 67. What are the speakers probably going to do next? Questions 68 through 70 refer to the following conversation and card. I hear that we've had some unhappy customers recently. Yes, I'm afraid that's true. In fact, I've just been talking with one of them. Oh, well, what did the customer say? She wasn't at all happy. Our driver picked her up on time, but there was heavy traffic on the way to the airport and she nearly missed her flight. We should probably take a look at roadwork scheduled in the area. It might be affecting traffic more than we realized. Right. And we have some other issues to consider as well. Look at the rest of these comments. We'll need to decide what to do. Number 68. Where do the speakers most likely work? Number 69. Look at the graphic. Which customer are the speakers discussing? Number 70. What will the speakers do next? All right. Mhm. ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองรีวิวดูได้นะครับสำคัญที่สุดก็คือว่าพอเราฟังพาร์ทนี้เนี่ยต้องทันนะครับอาจจะเริ่มอ่านจาก text script ก่อนแล้วก็ค่อยทำรอบที่2ในการฟังเองนะฮะจะช่วยได้เยอะนะไปเบรกดีกว่าครับทุกคนโหวตเข้ามาก่อนครับ10นาทีพิมพ์ A 15นาทีพิมพ์ B นะมี2เวอร์ชันนะครับ B-boy คนเดียวใช่ไหม นะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ คลาสยังไม่จบ นะครับอย่าเพิ่งนับสดทหารนั่นเองนะครับบีเข้ามาครับผมดีมากงั้นก็ไปเบรกก่อนแล้วกันนะครับ I hope you guys enjoy right let's say 10 and 20 maybe 25 let's say
โอเคเดี๋ยวเราไปนั่งเรียนพาร์ทไหนดีเอาดูกัน 1 2 1 2 1 2อะไรครับทีนี้เดี๋ยวเรามานั่งทำโจทย์นะครับอันนี้สกิปไปเลยนะครับไม่มีอะไรมากนี่ไงมาแล้ว alright เริ่มกันที่ข้อหนึ่งครับผมเขาบอกว่าอะไรดีไวไปโอเคso for the first question here right I think you can do it yep that's correct and the report show that overall prices are up to 3.1%, is that right? Blah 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 and then 12 months here สังเกตนะสังเกตว่า up แปลว่าเพิ่มขึ้น show ตัวนี้เป็น past con ไม่ใช่ past simple ถูกไหมครับ since the last 12 months during the last 12 months in the following 12 months แล้วก็ periodically over 12 months นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องเช็คก่อนนะครับว่าถ้าเป็น since for นะฮะ since for ต้องอยู่ในช่วงของ tense เป็นไง present perfect ใช่ป่ะครับเพราะฉะนั้นเราตัดก่อน since ไม่ใช่ละ cross following ตัวนี้เนี่ย fixed future ถูกไหมครับ following ก็คือ next following followed by what it should be right and then periodically คือ period of time ก็ตกอยู่ในtense ที่เป็น present perfect เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเรา cross ไปให้หมดครับ cross C cross D เหลืออะไรดีเหลือ B boy ครับทุกคนครับพิมพ์ B เข้ามาเลย B นะ during the last 12 months นะตัวนี้เป็นเรื่อง phrase นั่นเองนะเป็นเรื่องแบบ preposition เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวข้อสอบเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงขนาดนั้นความหมายคือเราอาจจำเป็นที่จะต้องเข้าใจนิดหนึ่ง sit เคยนะไปที่ข้อ2ครับช้าๆหน่อย acute hearing help most animals sense the approach of thunderstorm long before people นะครับตัวนี้มีคำว่า help นะ help ตัวนี้เนี่ยเป็น verb to do ใช่ไหม verb to do ก็คือ verb แท้ main verb นั่นแหละนะครับ refer กลับไปก็คือว่าverb to do ลองสังเกตครับ people อะไรดี people do people hear people do them แล้วก็ hearing it ยาวๆเราไม่เอาครับC D cross หรือ do กับ hear ครับผมมาลองเวทเข้ามาครับdifferentiate between the two A or Bสังเกตนะครับ acute hearing help most animals sense the approach of thunderstorm long before people do just because have here is all about do right มีคนตอบ B boy ใช่ไหมทำไมถามได้ไหมกิรติหรือเปล่า ถามนิดนึงนะฮะ clarify ก็หนูเห็นอาจารย์คอร์สไปหมดแล้วก็เหลืออันนั้นแหละอาจารย์ cross อะไรบ้างนะครับสังเกตนะครับโอเคใจเย็นๆทุกคนตัวนี้เนี่ยถ้ามันเป็น do นะครับลองมอง parallel ไปเนี่ยมันจะเท่ากันคำว่า here ตัวนี้เนี่ยหลอกมาเฉยๆนะครับเพราะมันพูดถึง here ถูกไหมฮะแต่ว่าความหมายคือว่าเราต้องการ verb to do คำตอบลงไปที่ A ครับผมทุกคนครับพิมพ์ A มาเลย A ยกเสกพิมพ์ใหม่ได้ นะฮะบางคนรอพิมพ์นะครับรอพิมพ์คำตอบก็ได้ก็เป็นอีกออปชันหนึ่งแต่ว่าแชร์เข้ามาได้นะครับเผื่อว่าพอเราไปทำข้อสอบจริงแล้วเนี่ยแล้วมันจะหลุดนะครับเพราะเราต้องการให้เราทุกคนเนี่ยเก็บสกอร์ให้ได้990นั่นเอง Moving to next question here
next บอกว่าแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนพิมพ์ A ให้ครบนะครับ วันนี้เรียนช้าๆนิดหนึ่งนะครับเพื่อปล่อย flow ให้เราแบบ get to the point นิดหนึ่งเนื่องจากว่าข้อสอบก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับลองมาดูครับทุกคนข้อ3เนี่ยบอกว่าอะไรครับ the company expects to see blah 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 break even 15% share loss in the second quarter ใครที่ดูเรื่องcomparative เนี่ยจะ get นะครับ company expect to see something is that right expect to see something break even สมมติเราแปลไม่ออกกันช่างมันนะครับ เราไปดูที่ตัวเลขครับ 15% share and นะครับ something and สมมติเราบอกว่า more adjective ก่อนถูกไหม more beautiful than more taller than more intelligent than something ข้อนี้ต้อง cross ละไม่เอา A นะ approximately ตัวนี้เนี่ยให้เราจำไปเลยว่ามันจะใกล้เคียงกับ2ตัว possibility คือเจ้าตัว verb กับ adverb นะฮะอย่างเช่น approximately close to you okay approximately drive into you that's it นะครับ more or less more is more less more less อันนี้คือแบบว่าเป็น phrase ที่เข้ามาเฉยนะครับ hint ของเราคือมันมีคำว่า and นะครับเพราะฉะนั้นตัว fix ของคำก็คือว่าต้องหาคำที่ตามด้วย and นั่นเองนะครับคำตอบลงไปที่ deduct somewhere between break even and blah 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 พิมพ์ดีเข้ามาเลยครับ ดีอ่านดีเข้ามานิดนึงใครไม่พิมพ์ไม่ให้ A นะฮะลองดูนะฮะ ดีขึ้นมาก่อนนะครับดีให้ครบแล้วเราได้ A กันยกเสกนะเคลียร์นะวันนี้เนี่ยจะทัฟแล้วก็แน่นๆนิดหนึ่งนะครับเพราะมันเป็นเซสชั่นกลางๆไกลๆแล้วโอเค nearly all trees contain a mix of polymers blah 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 นะครับบอกว่า that can burn like petroleum แปลงไว้ให้นิดหนึ่ง properly extracted ยากจังนะครับมีคำว่า A after B boy if C cat where when it แล้วก็ deduct here is นั่นเองสังเกตนะครับ nearly all trees contain แปลว่าประกอบด้วยนะฮะ mixed polymers that can burn like petroleum สังเกตตัวหลังนะครับ properly extracted เป็น condition เมื่อมีการดึงออกมาอย่างใกล้เคียงอย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับสมมติเราใส่ after จับใส่อย่างเดียวครับวิธีการทำพาร์ทนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือเอา choice เนี่ยไปใส่ใน blank ให้มัน fit นั่นเองนะครับ let's say ว่า after เนี่ยต้องเป็น process before and after is that right if ตัวนี้เนี่ย if เป็น condition นะแล้วก็ when it แปลว่าเมื่อคล้ายๆกับ condition เหมือนกันแต่เราต้องเช็คดีๆนะครับว่าเราต้องการ it หรือเปล่านะและสุดท้ายก็คือ is ก็คือ is properly extracted ดูเหมือนจะ sound reasonable นะครับแต่ต้องเช็ค meaning นิดหนึ่ง can burn like petroleum เราตัดก่อนนะครับตัด A ก่อน after before เนี่ยไม่น่าใช่ is ตัวนี้ก็ไม่น่าใช่เพราะถ้าเกิดว่ากรณีที่เราใช้ is เนี่ยมันจะต้องเป็น full sentence ตัวนี้เป็น that is that right that can burn verb แท้เจอละ
นะครับจะยากนิดหนึ่งนะ cross ไปก่อนครับยากๆ cross ไปเหลือ B กับ C ครับผม be boy ได้ไหม if properly structured กับ when it is ถูกไหมแต่ข้อนี้บอกว่า threes pronoun reference ไม่ให้นั่นเองถูกไหม Is that right? Pronoun reference it เนี่ย refer ถึง singular form เรา cross 4คำตอบลงไปที่ be boy ครับทุกคนพิมพ์ B มาเลย baby ยากเวอร์นะครับใครไม่ตั้งใจเนี่ยอาจจะหลุดนะครับ move ไปเลยแล้วกันถ้ายากขนาดนั้นไปทำข้อ 5 ครับผมพิมพ์ B มาก่อนนะจำให้ได้เป็นพอนะครับข้อสอบก็ทรงนี้ The executive point to immigration The executive เนี่ยบอกว่าไง pointed to immigration the biggest drivers of the domestic market point to ตัวนี้แปลว่าชี้แจงหรือว่าแบบชี้ให้เห็นใช่ไหมเราดูคำหลังครับ the biggest drivers of the domestic market ในที่นี้คือ as leading ได้หรือเปล่า as leading rather than as one of แล้วก็ resulting อันนี้คือ pattern ง่ายๆเลยสมมุติเราบอกว่า as leading นะครับจำไปเลยนะ as leading company as leading organization นับเป็นหนึ่งเป็น singular form เสมอแต่ตัวนี้ให้มาคือ drivers เรา cross A ไม่เอาละ rather than compare between the two ใครทำเรื่อง comparative เนี่ยต้องเคลียร์นะครับเพราะว่าข้อสอบจะออกทรงนี้มากกว่านะคือ comparative เนี่ยมันจะมี level ของการใช้นะครับอย่างเช่นถ้าเป็นER นะครับ more than หรือว่า happier happy something เนี่ยมันก็เรามองได้อยู่แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วในข้อสอบจะเป็นพวก rather than นะครับและไปที่ as one of อันนี้ง่ายครับ one of ตามด้วย plural form เพราะฉะนั้น driver เติม s ขนาดนี้นะครับต้องเป็นข้อนี้แล้วแหละคำตอบลงไปที่ C cat ครับทุกคน C cat เข้ามาเลยนะครับพิมพ์ C แต่ถ้าเกิดว่าเราตอบ D dog เนี่ย resulting เนี่ยต้องเป็น consequences หรือว่าผลลัพธ์ที่ตามมานะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น cause นะครับก็ต้องเป็น one of นะครับ plural form ตอบ C เข้ามาเลยครับพิมพ์ C เข้ามาเลย that's it clear ไปที่ข้อ 6 ครับ the best known of all the Arctic bird อ่านว่ายังไงไม่ทราบเนี่ย are something bird watchers ลองไล่เช็คนะครับ favored by bird watchers ดูน่าจะ make sense นะครับมีคำตอบข้อไหนดี favorite of favorite to favor of ยากจังถ้าเราตอบว่าเป็น favor by ต้องเป็น passive form are favor by ดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะต้องเป็น action on doing ที่ถูกกระทำถูกไหมครับเช่นถูก hit ถูก storm ถูก done ถูก written something whatever can be แต่ข้อนี้เนี่ยเรามองแล้วเนี่ยเซนส์ของข้อสอบเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าเป็น action being hit is that right เพราะฉะนั้นเนี่ย favor by เราต้อง cross ไปก่อนนะครับใครที่เล็งข้อ A เนี่ยตัดไปก่อนนะตัดไป favorite of a favorite of นะฮะตามด้วย noun a favorite of something แต่ข้อนี้ plural form ครับเราใช้ a favorite of ไม่ได้ cross เช่นเดียวกันถูกไหม is a mouse word อันนี้ detect ได้นะครับ favorite to something นะครับ favorite to do something let's say ว่าเป็น infinitive มากกว่าถูกไหมครับ favor of ตัวนี้ก็คือเป็น adjective plus adjective ได้ถูกไหม favor of ตามด้วย bird watchers right คำตอบลงไปที่ D dog ครับทุกคนครับต้องพิมพ์แล้วแหละ D เข้ามาเลยครับD ไม่ทำให้ถ้าใครที่ยังไม่ทันนะครับให้ลองรีวิวแล้วก็ทบทวนดูน่าจะไม่น่ามีปัญหานะครับพิมพ์ได้นะฮะคนละนิดคนละหน่อยจะได้จำนะครับเพราะว่าถ้าลองอ่านเองเนี่ยอาจจะ tough หน่อยๆนะครับไปที่ 7 ครับ wire stock blah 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 the stuff work in the evening wire stock something นะครับ stuff work in the evening เพราะฉะนั้นลองเช็คครับผม has been checked
ได้ไหม has been checked was checked checked แล้วก็ was being checked stock ตัวนี้ passive form ครับใครทำเรื่อง passive form เนี่ยจะ clear cut นิดหนึ่ง has been หรือเปล่าฮะ has been checked wire ตัวนี้ fixed tense ถ้ากรณี has been checked ต้องเป็น since for is that right หรือว่า when something was checked ได้ไหมฮะ was checked checked แล้วก็ was being checked action ในที่นี้คือ past con past con ต้องเป็น was being checked ในรูป passive form คำตอบลงไปที่ D อีกรอบหนึ่งครับพิมพ์ D ให้ครบเลยครับ D เข้ามาเลยทันนะโอเคนะครับสังเกตนะครับถ้าเกิดว่าเป็น when เนี่ยเราใช้เป็น simple form ได้นะครับแต่ wire เนี่ย fixed pattern ก็คือ ing หา ing ให้เจอก็เป็นคำตอบแค่นั้น On March 1st 1867 the state of Nebraska blah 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 นะครับ Union when the President Andrew Johnson veto was overwritten นะครับ overwritten ตัวนี้เนี่ยแปลว่า victory หรือว่าชัยชนะนั่นเองอันนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับลองไล่เช็ค passive form เช่นเดียวกันลองไล่ was admitted to ได้ไหมจับใส่ blank ก่อนสังเกตว่า past form แน่นอนว่าเราต้องใช้tense ที่ตกอยู่ในอดีตนะครับหรือว่าเป็น past form นั่นเองถ้าเราบอกว่า had been admitted to เนี่ยจะเป็น process ว่าเกิดขึ้นก่อนหลังใช่ไหม before and after ถูกป่ะใคร present เรื่อง tense เนี่ยจะเคลียร์นิดนึง had been admitted to เราตัดตัวที่ไม่ใช่ก่อนก็ได้ครับไอคิดว่า C และ D เนี่ยมันดูยาวๆแล้วก็อยู่เยอะไปนิดนึงเรา cross ไปก่อนไม่เอาปาดไม่เอานะหรือ AB ครับ AB ลองไล่เช็คนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันต้องเทียบเคียงว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก่อนนะ Union when President Andrew was overridden ได้รับชัยชนะหมายความว่า something ต้องเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะได้รับชัยชนะ is that right นะฮะ tense ที่ตกก็เลยต้องเป็น past perfect คำตอบลงไปที่ B boy ครับไม่งั้นมันจะตีกัน was กับ was เท่ากันถูกป่ะคำตอบลงที่ B ครับผมพิมพ์ B เข้ามาเลยไม่ต้องคิดละ B นะครับจำให้ได้เป็นพอนะพิมพ์ B เข้ามาเลยครับวันนี้ยากเวอร์อีก2ข้อพอนะครับมาฮะข้อ9ของเรานะฮะบอกว่า the end of the results นะฮะ were published the manager got their business A when B boy wire C cat head because แล้วก็ deduct เป็น F นั่นเอง the end of this year right results were publishedถ้าเราบอกว่า when ใช่ไหมฮะ when ได้ไหม when wire because แล้วก็ if ไม่น่าได้ถูกไหมครับ if ตัวนี้เนี่ยเป็นcondition ตัดก่อนbecause the end of the result were published because น่าสนใจได้ไหม wire because when แต่คำที่ง่ายที่สุดก็คือต้องเป็น when ถูกไหม when the end of year results were published เมื่อ wire ไม่น่าได้เรา cross B กับ deduct ก่อนนะครับเหลือ when กับ because ตัวไหน make sense ที่สุดครับตอบ A ดีมากครับคำตอบลงไปที่ A นะครับทุกคนพิมพ์ A มาเลยครับเกรดที่เราอยากได้พิมพ์ชัดๆเข้ามาเลยครับพิมพ์เลยนะพิมพ์ A ข้อนี้ก็คือว่า because เนี่ยถ้าเราตอบนะ because something เนี่ยต้องเป็นเหตุนิดนึงแล้วก็ effect ก็จะตามมามันจะเป็นแบบแนวแบบ cause and effect แต่ตัวนี้เป็น conditional sentence ลักษณะของใช้ when แทนนะ That's all the last one for today would be founded around นะฮะ 1075 the Oklahoma blah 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 is considered as the oldest blah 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 นะครับ settlement in the United States สังเกตนะครับตัวนี้เป็นการ word order หรือว่า adjective plus adverb plus adjective นั่นเองถูกไหมสังเกตว่า continuously occupying continuously occupied continuously constantly manipulating like a constantly manipulated
manipulated occupy ให้ความหมายใกล้กันมาก occupy แปลว่าครอบครอง manipulate แปลว่าควบคุมนะครับไอคิดว่า manipulate ไม่น่าใช่นะครับถ้าลองสังเกตจากเซนส์นี้น่าจะเป็นถูกครอบครองมากกว่านะครับ cross cd หรือ ab ครับลองเวทเข้ามาครับสิ่งที่เราต้องการก็คือว่า adjective ที่ขยาย settlement นั่นเองนะครับว่าเป็น ing หรือว่า ed เดี๋ยวจะมีคน present เรื่อง participle อีกทีหนึ่งนะครับสมมติว่าเราให้ ing เนี่ยแสดงว่ากำลังครอบครอง ed เนี่ยแปลว่าถูกครอบครองนะครับ settlement หรือว่าอาณาจักรตัวนี้ต้องถูกครอบครองหรือว่ากำลังครอบครองครับในอดีตที่ผ่านมาถูกครอบครอง is that right คำตอบลงไปที่ b boy clear cut นะครับพิมพ์ b เข้ามาเลยครับ b ให้ครบนะครับแล้วเราจะได้ a กันนะยากไหมเอ่ยไม่ยากถ้าไม่ยากนะครับให้พิมพ์คำว่า challenging วันนี้ขอ challenging นิดหนึ่งนะครับลองพิมพ์คำว่า challenging สิดู spelling หน่อยนะฝากให้ทุกคนทบทวนนะครับเพราะว่าคำทรงคำศัพท์หรือว่าแบบ tense เนี่ยอาจจะยากนิดหนึ่งนี่ challenging มันก็คือความยากนั่นแหละ difficult นะฮะให้เราทบทวนไปchallenging เข้ามาครับ it's all about challenging tasks that we have to do that's it เก่งมากทีนี้มาดู task นี้นิดหนึ่งนะครับก่อนไปทำ vocab แล้วเราไป job กันนะครับสังเกตว่าข้อนี้เนี่ยให้ tip strategy ก่อนเลยนะครับหน้าที่ของเราคือทำอะไรครับ หา main idea ครับผมหา main idea เพื่อดึงนะครับ positive trend หรือว่า negative trend เช่นคำว่า I'm writing to complain about the large diesel generator sorry that we blah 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 นะครับ from you upon unpackaging equipment we found that the width of mounting brackets to the almost 8 inches longer that we had blah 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 สังเกตนะครับเขา complain เขาต้องมีการ order หรือว่าต้องมีการขอ something ก่อนใช่ไหมฮะ had something ตัวนี้ต้องเติม ed แน่นอนลองไล่เช็คครับผมเป็น grammar aspect received receiving receive เราต้องการ ed ใช่ไหมคำตอบลงไปที่ b boy ครับทุกคนครับพิมพ์ b เข้ามาเลยb เข้ามาเลยเดี๋ยวเข้าไปทวนเอานะครับถ้าเราตอบ a แสดงว่าต้องเป็น to infinitive ตัวนี้เป็นกำลังทำใช่ป่ะ present con to receive ก็จะเป็น to infinitive เหมือนกันแต่ว่า had ตัวนี้ต้องตามด้วย past participle หรือว่าเติม ed ทีนี้เรามาดูข้อ2นิดหนึ่ง note inform talk แล้วก็ spoken สังเกต range ของคำศัพท์เนี่ย meaning ต่างกันทุกข้อเลยถูกไหมแป๊บหนึ่งนะครับ one two I misspelling แน่เลยโอเคไม่เป็นไร we note we inform we talk we spoken we have noted informed talk แล้วก็ spoken ตัดตัวที่เป็น informal ก่อนเพราะใน written text เนี่ยเราจะไม่ใช้ talk กับ spoke cross cd ถูกไหมครับเหลือ note กับ inform note ตัวนี้แปลว่าการแจ้ง inform แปลว่าสั่งของหรือว่า order นั่นเองนะครับถ้าลองเช็ค sorry นะข้อ1คือ blank นี้ได้แล้วใช่ไหมครับข้อ2เนี่ยเราจะเอา note หรือว่า inform ดีถ้า note คือแจ้งให้ทราบ inform คือ order เพราะฉะนั้นเป็นการ order ของใช่ไหมฮะตอบ inform b boy ครับทุกคน b boy เข้ามาเลยนะโอเค good เดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีนี้มาดู blank สุดท้ายครับ delivery something over นะครับ over installation schedule ต้องเป็น effect นั่นเองข้อนี้ถูกไหมถ้าลองเป็น effect ลองไล่เช็คนะครับ grammar aspect จบแล้ว effect ตัวนี้จะเป็นอย่างนี้ครับมีคำว่า effect affected will affect แล้วก็ has effect meaning ก็คือว่าถ้าเป็น action plan เนี่ยเราต้องดูว่า possibility ต้องเป็นอย่างนี้ฮะ future ถูกไหมฮะถ้าอยู่บอกว่า effect เกิดขึ้นจริงต้องมี condition เกิดขึ้น affected ตัวนี้ก็คือ past form
will affect ก็คือเป็น future เช่น delivery will affect your payment installation schedule what else can be นะแล้วก็ has affected อันนี้ไม่ได้เพราะเป็น period of time คำตอบลงไปที่ C ครับทุกคนพิมพ์ C เข้ามาเลย C โอเคไหม C ไหมC เลยนะครับไม่มีอะไรละนะฮะหอมปากหอมคอนะครับฝากทบทวนไปนิดหนึ่งนะครับก็พาร์ท5ไม่มีอะไรมากดู structure ให้เป็นดู vocab ให้เป๊ะก็ไม่น่ามีปัญหาอันนี้เป็น tip strategy ลองไปไล่recall ก่อนทำข้อสอบได้นะครับเผื่อว่าเรามีข้อสอบเพิ่มเติมส่วน grammar นะครับลิงก์ให้มาเป็นลิงก์แล้วกันนะให้เราไปรีวิวเพิ่มได้หรือว่าทีม present ที่ต้องการข้อมูลอะไรก็ตามแต่สำหรับ next presentation เนี่ยอยู่เข้ามาดูในไฟล์ก่อนได้นะครับแล้วลองไปไล่หาข้อมูลตามลิงก์นะครับพร้อมยังถ้าพร้อมแล้ว vocab ดีกว่าครับทุกคนวันนี้มาเลยนะครับขอทีม present เก็บคำศัพท์ด้วยนะครับ effectiveness efficient economical elderly embark emphasize encourage enduring enhance แล้วก็จบด้วย enterprise ใครได้คำศัพท์ synonym คนละ2คำรับผิดชอบเลขตัวเองนะครับพิมพ์เข้ามาเลยครับ one two three goเป็นยังไงบ้างพิมพ์เข้ามาเลยนะครับไม่ต้องรอใครนะครับยิ่งพิมพ์ไวเราจะได้เลิกไวนะยิ่งพิมพ์ช้าเราอาจจะล้มเหลว fail down นะอยู่เดี๋ยวขอนับก่อนนะครับทุกคน30 คนพิมพ์เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวขอเช็คซิว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์30 ใน 45 3 ใน 4 75% acceptable rate ครับโอเคนะสำหรับ 5.1 I think done for all of you ทุกคนต้องพยายามพิมพ์เข้ามานะครับจะได้ช่วยกันเรียนนะ 5.1 that's it moving to next one right this one all right enthusiastic equivalent entitlement evaluate examination excursion expectation expenditure exploration and then expansion นะครับจัดมาเลยนะฮะไม่ต้องรอใคร
เป็นยังไงบ้างลองนับก่อนนะครับ Let me check your name first. Sub 3, sub 4, sub 5, sub 6ได้อยู่นะครับน่าจะพอละหอมปากหอมคอ done for 5.2 sit move ไปเลยแล้วกันนะครับไปครับมาเลยนะฮะรวดเร็วทันใจนะ facility failure right flexible fluctuate forecast foreign functional fulfillment frankly faultyใครพิมพ์ให้ A นะนะครับ อย่าลืมทีมพรีเซนต์เก็บคำศัพท์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไป before we go แล้ววันนี้เลิกเร็วนิดนึงนะไม่เป็นไรนะฮะก็เรียนง่ายๆชิวๆนะครับแล้วได้ A นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำไปลองนับก่อนนะครับ one two three 20ทำไม มันตัวเลขมันเริ่ม drop ลงนะครับพิมพ์เข้ามานิดนึงครับช่วยกันเรียนหน่อยไม่น่ามีแล้วนะครับดันดีกว่านะครับดันนะครับงั้น move ไปเลยไปคิวสุดท้ายนะครับใครเสร็จแล้วเนี่ยก็ออกจากซูมได้นะครับโอเค so for this week collocation เหมือนเดิมนะครับก็lion to roll กับ dog barking หมายความว่าวันนี้เนี่ยจะแปลกนิดนึงตรงที่ว่าเราต้องแต่ง2ประโยคเก็ตป่ะนะครับสมมติ you choose สมมติyou เลือกข้อ1นะครับก็คือต้องเช็คก่อนว่า lion to roll กับ dog barking เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็แต่งออกมานะครับเป็น2 sentence นะฮะถ้าเราแบบ fairy tale สี pastel เราก็เขียนเป็น snow is falling นะฮะ plane to ก่อนก็ได้เหมือนกันหรือแบบเป็นแนวดาร์กหน่อยก็จะเป็นฟีลแบบ bomb went off กับ spreading out แล้วแต่นะครับเลือกมาก่อนนะครับใครชอบตัวไหนนะครับแต่งเข้ามานะครับคนละ2ประโยคแล้วก็ออกจากซูมได้หรือว่าสามารถพักผ่อนได้ตามอัธยาศัยนั่นเองนะฮะวันนี้เขียนเยอะนิดนึงนะ2ประโยคนะครับทุกคนรีมายอีกครั้ง that's it
เป็นยังไงบ้างครับพิมพ์เข้ามาได้นะตอนนี้เหลือ member อีกประมาณ um how many of you 25 student hereเหลืออีก10 คนนะครับ How are you
alright เป็นยังไงบ้างครับน่าจะ fulfill กันแล้วนะครับงั้นไอขออนุญาตปิดคลาสแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ See you next week bye bye ครับ